Tātou Tapuaiga I le atua. Ia e pātua I le rii, ma ea whai a mi o le lei. Ia e nofo I le nuu, ma tau sisi le whamaoni. Ia e fia lava oe I le rii, o na whaina lea ia te oe o mea e manao I ailo loto. Ia e tui na atu lo wola I le rii, ma whātua ia te ia, o na whaia lava lea e ia. O le tatalo mo le angang pa ia, tātou wifo ma tatalo I le atua. Le atua ma manae lo mātou tamā. O le atua sirisiri e se lava la wa fio. O wawa sirisiri lava mea sirisiri. Wa e whaia I lo mātou wola, a o mātou iai I le lalolangi le nei. E ofo lava o mātou loto, I lo mātou wola, I lo mātou tūlai, e o lava I lo mātou malo lo. Au mātou whānaunau atu le tamai. Se ia fio mai e ana I lo wanganga pa ia. Tau tōla ina o mātou tangata taitotas. Na I ofo I nātu le Tapuaiga lo watunu. I nā ua fio I le anganga ma le whamaoni lava. Iei umea le whaasirisile ina o lo lava vi inga. La mātou walau e ana le suafa ma malo I Yesu Keriso lo mātou wali whaolau. Amen. O le whaitauina o le tusi pa ia. Tusi filifilia mai le whiangangi tuai. O le tusi mua ano whai ngā tupu ilo nam tau pe wha. O filifilia le whai upo e iwa ma le whai upo e se folu. Pasinonga le tusi whaitawaso, tusi mua ano whai ngā tupu, lo nam tau pe wha. Whaitauina le whai upo e iwa, ma le whai upo e se folu. Whaafafonga ia fionga pa ia o le tātou wali. Wasili le mamalu ia pesa I ona uso, na whai ngua fo ilo na tina ia te ia o ia pesa. Ua whapea, wa whanaua o ia ma le tinga. Ua wala au atu ia pesa I le atua o Israelu, ua whapea atu. Pia manuia au ia te oe, ma whaalau te leina lo ulau ilele. Ia te au fo I lo au, ma ia e leo mai ia te au ai le leanga. Ina nei tinga ina. Na avatu e le atua ia te ia le mea na ia whaatonga atu ai. Ia whamanuia mai le atua lo tātou whaitau, ma whaalongolongo ia nā whionga pa ia. Ma ia tūmagu o tupe ia te ia lo na lava vi inga. Nei e whaababau lava. Amen. Pasanga atu ia tātou taurusanga, o le tatalo le whaaftai, tātou whaato ese I le atua, ma tumi nā atu o tātou mana. Tātou ifo ma tatalo I le atua. E pa ia, e mamalu, e sirisile se lava la wa fio lo mātou atua. Wa o la wa fio lava mai le amatanga se ia o atu lava I le ngātaanga. La wa fio e ou le malosi, e ou le poto ma le atamai. Wa e whai ai mea sirisili lo mātou wola, a o mātou taunu mai le nei vaenga o la mātou sāwalinga whare whātua tua. Wa mātou o mai ai le nei Afiafi, o lo atunu, o tangata, e mātou te avatu le vi inga ma le whaapetai I la wa fio. O le whaamanu ma le whaanetanga e te tau ai. A wawa siri lava lo wa lofa mo I mātou o lau whanau. Whaapetai le tamai, le nei aso wa whaiwina I ona whiau ma ngā ruenga I le manuia. O le ai lava se mala I afe, le ai lava se tala I whaalongoina, I whaapapole ina ai o mātou tangata. Aua alofa ina pea I mātou, le alofa siri ma ato atoa. O mātou maua ai mātanga fia I to tono o mātou ainga. O mātua ma whanau. I to tono o mātanga I ngā ruenga ma ofisa. E o lava I lawa e kālesia ma le ngā solonga o ana whiau. Vi ia ma whaafetai a lau o fio lo mātou tua. Mātou whaafetai le ola ma le malosi wai whawai.
Ua mawhai ai una whātaunu wina, whi au mga ruenga, to whinga mawala o wina tau ni tangata lava ia. O lou lava lea whina ngalo mo I mātou. Ia mātou ngāru lue pēa. Ia mātou ngāru lue pēa mo lau whio mau whiau. Mātou whaafitai lou tamau ainga wai whawai. Whaatuputele nai pēa lo mātou ola mafuta le nei lalo langi. Whaataunua mātou whiau mga ruenga. O le ai lava se mea matiwa ai I mātou lau whanau tangata. Ia vi ia ma whaafitai a lau whio. Lau whio ma paia na mātou whaitau ina nei. A vea lava lea mata I ala I lo mātou ola whaatua. Whaatuputele nai pēa lo mātou malosi. Ma ia mātou mawai pēa le loto tele. Mai se lama pēa whea ngai mātou ma whi tā o le ola nei. Mātou whaafitai le pesoa soa ni mai o loa ngā. Tau tō lua ina o mātou tangata. Whe au mga ruenga o lo mātou ngāru e ai. Le ai lava se ātoa toa I ai mātou. Au le mālosa sili lea. Nā te ngā lue mai ma wha ātoa toa so mātou whaatau wa. Sili la mātou whaafitai. Whaola tanga wa omona te pena ina. E Yesu ke riso lo mātou wali whaola. Le ai lava sa mātou upu. E na nea ai lo walo fateli, ma lo wanga le leiri tamai. Tau lava o la mātou whaafitai. Si tia pēa le vi inga, ma wha sili na pēa lo ma malu ma lo sili esi. Ina wei toi tū mānu malo, whai alava lea mo I mātou. Sao whanga ai lau whanau le malo e whaapawau e sauni. Ia I lau whio pēa le vi inga, o le whaamanu ma le whaafitai. Nei e whaapawau lava. O mātou whātou ese le tamai. Le ai lava so mātou e tonu mātou toa. O lou atu nuu, e ai lava o mātou whale tonu. Ho whea lava mātou te anga I ai le pāti nonga, o la mātou au nanga I lawa whio. Tau singa o mātou a inga manu. Pama ngalo I mātou le tamai. O loa na e si le whio o mātou loto ma mātou whau. E o lava I lo mātou wā whale tangata. Lo mātou sisi o manga o mātou o lai. Mātou te talo le tamai. Ti e anga le lei mea. Lo whaina pēa I mātou. I lo lava lo fasili ma le ato toa. Liu alo maia o whongalo. Ti e wha ngalo I mātou o lau whanau. Ave ia le toto pa ia o Yesu ke risolo alo. Na wha malingi ina I lungo le sātau. Ia mama ngalo ai I mātou o lau whanau o masala. O mātou te tālo le tamai. Whamanuia I seo mātou atunu o Samoa. I ona whamoe ngā uma. Tā penanga, maso se mea o tau mawhai ai. A wale manuia lau tele o lo atunu. Ia iai lau whamanuia lo mātou tamai. Mai lawai lo mātou mā lo I ona taita. Ia ngā lue pēa ma le whaatua I lau whio. Whamoe lo lava ngā ngai soa ni mai. E mawhai ai o no mātou ngā lue ma le fia. Ngā lue ma le loto tele. O loo I lau whio mea umalava. Manuia I tele wa e tāpena ina. Tau lava o lo mātou pūno nou ma ngā lue ma le whaamaoni. Mātou te tālo le tamai. O e o fia mau a lau soane. O e o whātau taulia I te tonu o a inga ma whare mai. Nai o mātou tamā ma tina mātutua. Ia anga le lei whaafosia lo lātou mālosi. Whātupu ina pēa le fia ma le loto tele ia I lātou. Ma ia mana pēa la lātou te tālo. Na lātou tāpua inga I manuia ai whaiwa o lo atunu. Manuia ai o tangata lau tele. Mātou te tālo tuina atu tama whanau o lo atunu. O whenga I ai ma tālonga le newa I tau. I to tono le nei Pasifika. I iai o whamunianga leo ina ma tausia o aolofa. Ia lātou maua pēa le ola whaatua tu mau I lau whio. Whaatini ai lo lātou ola tauiwi. Tausini o mo le mālo si ti ai le vi inga o lau whio. Ai leo mātou tangata. Mātou te tālo whamanuia nei a mātou whanau. Tau whaiwina o lātou awa o ngai le nei vai tau ma le nei tau sanga. I iai lo wanga le lei ma lau whaamamia. Ia o mātou tuina atu le lalolangi atoa. O e o fia maua lau soasoani. O e o saisaitia
o e wa nofu polonga ono pulenga anu mamalo o na o la o fio le atua o malo e au maua ai lo mātou file mu e maua ai lo lātou onsa ma ia te patau lai i la wa fio lo lātou wola whaatotua e saonga le mu ai ma maua ai so mātou lalo langi fia o la mātou te talo le tamai se taimi mātou whaalongolongo i au fio pa ia la unga lau fio i la o auna whaatau wa ta tala la mātou whaalongo i lo whetalai mai mo i mātou i au ina o mātou tangata i au wā se manuia o lo watunu o maleanga i luma la mātou te talo lea pātase ma te talo lea leo ai e ofo i nātu ma le loto whaafitai i whaia pēa lu lava whina ngalo ai leo o mātou loto la mātou wala au e ala le suafa mamalo Yesu Keriso lo mātou wali i maripa au lau. Amen. O le launga le suafa mamalo o le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia. Amen. O mawara matua o le launga ma le tusi sa paitawina ma le whengai tuai. Tusi mua no fwai ngā tupu ilo nam tau pe whā. Whao ngā ina le fwai upa iwa ma le fwai upa sifuru. Wha whonga o te toi whaitawina. Wasili le mamalo i a pese ilo nauso. Na whai ngoa fo ilo na tina i a te ia o i a pesa. Ua wha pea. Wa au wha naua o ia ma le ti ngā. Wa wala watu i a pesa i le atua o Israelu wa wha pea atu. Hia manuia hau ia, oe ma whaalau tele ina lo lau ele, ia te au fo i lo au. Ma ia leo mai ia te au aile leanga. Ina nei tinga ina. Na avato e lea tua ia te ia le mea na ia whaatonga atuai. O le manatu whalea nganga, o whaasino mo le nei aso. Tusa o le whaasinonga le tusi whaitau aso whapea. Tui na atu, I a ao le atua. Putting oneself in God's hands. Awa whapea fo le manatu a wao le niwa yaso. Ali I matamaita I totoa nā tia. E tū mātila le ngā luenga o le whaoletanga na whaia Yesu. Mo le lalo langi ang sala. Lea na whaatini le li whaola I lunga le sa tauro. Na toi a langai male leo te. Lo tamai. O te tui na atu lo nei a nganga I o au. Le a langa male whaatonga. I lona tama. I le wha moe o taunu. Lea wa sapi ai le lalolangi matanga tauma. I le malo le atua whaabau. Aram ta upule nei, peo na whaitawina. O le tusi sa whaitawina. O lo tala ele ngafa o yuta ma Simeona. O nisi o le whanau o tau ino I a kopo po Israel. Whaasolo le ngafa le nei sa iau o mai le tinale nei o I a pesi. Lea na whanau o le tama. Whai mai wa ia whai ngua ina. Ia pesa. Ia pesa le whai mai wa sili atu lo na mamalu. Ma lona whaalo ngia I ono uso oma. To tono le ainga. Ia pesa lo no winga. Pio na whaamawina. Wa o whanau o ia ma le tinga. Po le whaatupu tinga. Pei tai fusuenga na potol tuspa ia. E whoringa mai le winga o lona ingoa, I se manatu e whapea. Pe mafua ono lea lofo o le tina I lantama. A wasa ia whanaua ma le tinga. Ile male nei, ile langona e whapea, o le awhea ngai ma whainga tāma mea ona. I lona o langa atoa. Le tangata peisa I o tūlafu eina. Mai ono I wale le taunu unga o lona ola. Au le tu taua. Le tu taua lava lea.
Samoa. Whai mai wa wala au ia pesa i lea tua o Israelu. Ei, pia manuia, ia te oe, ma wha lau te leina, lo lau le. Ia te au foi lo au, ma ia e leo mai e te ai le ama. Ina nei tinga ina, o le ale i unga o le whaatonga ai a pesa. Wa tali le atua. Tali le atua ma abatu ia te ia le mea na i whaatonga tuai. O le nganga leo le atua na ngā lue, mana wha ma ite le amana ia ma le whaalolongia. Wa tui ai le mamaru, ma whaataunu wina le mana ongo i a pesa. O lona tali tonu i le atua, ma whaatonga, ina ia whaamanuia mai i a te ia. Le atua o le alofa e sila i le loto. Le loto mau lalo ai ma lo si le whaatua tua i lona atua. I le tuu ma le anga e peru. Po a lava ni mea tu tupu le taimi e whana waisi tina. Le ngā solonga o le olanga pele lei pele anga. A whanau mai le tama e te tau lava na wha ingoa ai. E tusa ma le mea o tupu. E whaataua tele ingoa e tangata e peru. E ui langa o le ingoa ia pesa. Fōringa e le lei lona winga. Peter, i le whaalongo, ma le babala mai, ua manino ai, e le liwina e le atua, le nā ingoa, i le avea ai o le tangata, ma tangata o le atua. Mai le tau whaataua aina, i le whaaia aina, ma whaamanu aina. Wāwhainga tāma whaafita auri o le olanga. E whea ngai ma so tangata whaatua tua, e mawhai e le atua o na le liwina. Suia e le atua i lana pule alofa, whaamanuia i ai le atua. Wai wainga fo i o le olanga, ma manatu whaal tangata. Wa ai maulalo ai fo i le isi uso atalata. Ai ale vāle au tina masiantang. Ai mai se le vā ma le atua e au le ola, ma le malos. E le liwina lawa i le atua. E whaalia ai nā, le mamalu ma le silisili ese o le atua. Ia pesa lea wa tuulafu aina, ma lea mana ia. Ma pei wale ai se pitanga, ma le tina, ona o le whaamau o runga. Le loto maa, wana le iloa le atua, lea i ai le tina le nei, pei ona tāua. Le tangata e manatu whaapito, e le fiaola i mea whaintaa. Lo i tāua le ola, tangata walo fia i le o langa, i ona lava manatu, ma mea se, ma mea leanga, wa ia tari tonu i ai, mai wainga leo le tina. Ar wha moe moe o le alofa whaata maa o le atua, tā pena ai ma saunia le atua i a pesa, i ona manuia, ma le wha ai aina. Ono le loto ua toa, le malosi o lona whātua toa. Le ala le nā o lana wala au ma lana tatalo. Putting oneself in God's hands. The question is, what's memorable about them? And why does this week's scriptural thread nominate him as a hero? Baffled, I reflected on this verse. Chavez is not noted for his heroic actions. In fact, the thing that's mentioned twice is suffering. Suffering. His mother said, I bore him in pain. Pain is in his very name. So, not surprisingly, his prayer to God was about being spared from hurt and harm. A hope that's only human. He also prayed for God to take his side. Eagerness for our borders to be enlarged can mean expanding our territory at the expense of others. The exercise of power even when we feel small, or perhaps because we are weak,
and unsure. That's what the playground bully does. The colonist, the army of occupation. It's a dangerous human trait. There's nothing heroic about it. But on the other hand, perhaps, we need to notice and respect Chavez because he is an ordinary, vulnerable human being and admits it. I'm reminded of human beings like myself, frail, often afraid, flawed, yet not quite managing to hide the image of God in which we are made. Every difficulty in the life of any person, irrespective of its severity, can be turned into the blessing. In fact, God specializes in turning the curse into the blessing of God. Samoa, o le wheau a le tala le lei. E a pepele ina le atua oema. Lana tangata na whaia lo na whaatusa paia. Wa lava mea whainga tāma. Whawhita au le pesoa ina. Le soi fuanga ma le tā au aunanga. Ia manatua. Lo soi fua le atua na te sila fia mea o. Tui le atua o tātou whamui moi. La fuaia au le atua mea o whasalavei. Mea le ti apolo mana au. Tau mwhai pēa e whaasanga tau mai. Wa na o le atua. Na te le liwina mea vai ma mea whatau wa au leola. Ina ia sanga tonu. O tātou wala. Mo tātou loto ia te ia leo noa. Samoa. Tātou ngālu lui. Tātou ngālu lui pēa ma whamarolos. Tū mau. Ma mausa li le whaatua tua i le atua. Le atua e tali le manao. Lau whaatonga, ma lau whaatonga. Le atua e tumu le alofa, ma whaamaoni. E le pine. Manuia o le atua sa sa mai mo i tātou uma Samoa. Tātou sauwha ngā ai rona mālo whaavavau. O la tāta talo lea. La tāta talo lea Samoa. E whau whaatasi ma ta talo whaatasi. Tuina atu ia ao le atua, e pule le atua. Tā ngā lue pēa ma le loto maulanu. Ngā lulua ma le whātua tua moni ia teia. Le atua whai mea sidi. Le atua e manuia ai oe, manuia ai fo ia. Manuia ai tātou uma Samoa. Whaora tanga le nana whai e Jesu ke riso i lungo le sā tauro matanga. Na ia tuina atu ia ao lon tamaa. O tātou tangata anga sala. Na ia maha ngalo i lona toto o whaamalingi ina. Ia tāsa o loto. Ma whaola ina e ala le salmo, ma le whātua tua i ata ia. Whaia lo le whina ngalo. Ona maua i le tātou o le fia, ma le ori i whaavavau. Ia i le tua pēa lo na vi inga, nei e whaavavau lava. Amen. Tātou vi atu i le tua, le lona vi inga se lau vasu marfa. Se lau vasu marfa, tātou te pese.
o le talo whamanuia, tanto wifo ma talo I le atua. Aore manuia ma le file mua la wa fio le atua lo mātou tamā. Le alofa sisi le ese o Yesu Keriso lo mātou alii ma lo mātou whaola I totas. Ia mafutaina pea I mātou e lo lava ngang pa ia. Ia nei māsok malava se ia o le whaababau lava. Amen.